Yɛn gat tëë kɔn tëë ci tet kɛ ti. Diël Nathɛr, ŋuɛ̈ni Nathɛr in buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Tëë ca näk ɛ ko̱r Nathɛr, wec Nathɛr ɔn ba bändäk ɔ jiök. Nathɛr jɛ nɔ ba bändäk ɛ jiök. Kɛ wec ɛmɔ ci yɛ thuk. Cɛ gaatkun nyɔk ɛ thuɔ̱k cɛ wä kä gaat gankun. Bi Nathɛr ben ɛ wec ja̱a̱ni. Nathɛr puɔ̱nydɛ banɛ päl ja̱a̱ŋ. Yɛn gaat Nathɛr cia rɔ kuak, cia rɔ kök ja̱a̱ŋ ti te kä Jubɛ. Tin ci gɔɔy wecdun ti ciɛ ŋäc. Pan ciɛ mar mi ram mi jɛ lɔcdɛ dee lɔcdɛ jiath ciɛn ma mual diaal jɛ lɔcdɛ pan mi cɛ rɛ kɛ tɛmɛ ci lɔcdɛ tɛth. Kɛ tëë ki̱t pan kɛ run 40 ciɛ mar gaat kɔ li̱w kɛn ɛ kɛn kɔ rɔ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛ lɔc ram kɛl mi dee jiath kä yɛn ɛ kɔ diaal tekä Jubɛ bia lia̱a̱ mɔ kap. Jɛn bɛ ŋä gua̱th mi cärä kɛ gua̱a̱th mɛni. Dɔr mɛ dɔr yi tal. Dɔr mɛ dɔr yi tal. Mi ɛ mun gua̱ndɔɔŋni kɔmɛdan. Bɛ gaat kɔ ja̱l kɛ mal. Kɔŋ kɛn ko̱r thilɛ kɛ kuän. Duni ɣöö Kuoth muɔ̱ɔ̱n, Kuoth döör, Kuoth dapä. A Kuoth cak. Gua̱a̱r din liɛc gaat Nuɛri. Liɛc gaat Nuɛri gua̱a̱r tekɛ thi̱n. Liɛc Nuɛr ba̱a̱y. Kuoth cak ŋäc nɛy kɔn Nuɛri ɣöö ci nɛy raan tuŋ mi jiääk. Kui̱ nɛy luŋ nath lo̱ Kuoth cak. Ëë ci lar. Kui̱ nɛy ɣöö nɛy raan luc ɛ nɛy tɛɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ca ka̱m nɛy ci mi bee tämɛ ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn ko̱r yɛ Nuɛr ba ya tɛɛr. Jɛn ko̱r tɛɛr kɛ ram mi raan. Juac ɛ ti ko̱ juac ji̱n Kuoth Nhial ji̱ kɛ cak ɛ la kɛl ɛ gaat kɔ jäl rɛy juac ni kɛ mal. Ɛ nyiŋ rɛy jäl rɛy juac ni kɛ mal kä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ wec ma jiök kä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat läŋä. Yɛn kua̱th thopɛ kä kɛn ɣɔ̱k, ɣɔ̱k di̱t ni nyiŋ kä kɛ nyiŋ kɛ cam. Duundɛ ɣöö ji̱n cieŋ Nuɛrä mɛ tekä guic nɔmɔ gua̱a̱th ti thi̱n raan Kuɔth Nhial guic dööru. Kuanɛ ben kɛ lɔc kɛɛl ti kä America, ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä Europe, ti kä Ethiopia, ti kä Uganda, jɛn do̱r ma thuɔ̱ɔ̱ni. Thömni kuän mɛ di thök. Ɛ gaat ku lɔ niɛn kɛ both kɛ cikɛ ni rɛy köör kä ci bi puɔ̱t. Ni ri put ɔ kä muɔc kɛ kuän. Canɛ kuän thök. Ji̱ ram mi ruacɛ te mɛ Nuɛri lät kɛn mi jiääk i̱ kɛn te nyieny kɛ kumɛ. Bini gua̱a̱r mɛ cam mi kuän thi̱n ɛmɛ kɔk rɔth thi̱n ɔni bini. Ɛ gaat Nuɛri nhɔk ɛn ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛri ɛ kɛn kɔr a tɛɛr kɛ ɣöö canɛ bi ben näk. Kɛnɛ da̱a̱ kuany ja̱a̱n. Kɛ mun mi tɛɛr kɛ mun gua̱ndɔɔŋni kɔ. Ɛ wa nɛy ba bä näk. Cɛ bi tuɔɔk Kuoth Nhial la ko̱r ɛ kɛth ɛ kä. Ma thiecdä mi rɛwdɛ dee wä kä yɛn nyiŋ diaal. Tin kuäär malä kɛ bi lieth kɛ din muɔ̱ɔ̱n. Din muɔ̱ɔ̱ndan. Kɛnɛ dit ca wä tɛɛr ko̱r mi gɔaa kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Kɛnɛ dit köör cien mëë yɛn kɛnɛ kä Nathɛr. Mëë naŋ yɛn mal kä Nathɛr. Kɛnɛ dit palä. Kɛnɛ dit palä. Man dap bä wanɛ muali. Mual tëë kɔn tëë dap kɔn gaat kɔn kɛ wanɛ thi̱n. Bi Kuoth dap bä bɛ kɔn liec kɛ Kuoth dap bä la liecä. Kuoth döö la nɛ ka liecä. Mi ja̱a̱rɛ juany ti di̱i̱ Kuoth cakɛ kɛn juany tëë jal kɛ pan ɛ gaatkä. Kɛn tëë jal juany tëë jal kɛ pan ɛ döör. Gua̱di̱n wer nhiam gaat kɔ ji̱ go̱o̱r. Tha̱a̱ŋkiɛn ŋɔckɛn ni kɛ ri̱t ni. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ thämi ji̱n ti raan dee riŋ kɛ lɔ̱ŋ dee kɛn wä ca̱a̱t dee wä ŋɔc ni kɛ pa̱a̱t kɛ. Thilɛ kɛ wa̱r pan lo̱c cäŋ mɛ guɛcɛ kɛ lɛɛr. Gua̱di̱n mi ciek kuany dee do̱o̱r Nuɛri. Ɛ ciek kuany dee do̱o̱r Nuɛri Kuoth cak. Kuoth dap bä gua̱di̱n ɛ ciek kuany dee do̱o̱ra. Gua̱di̱n ɛ do̱o̱ra ca yak Kuoth Nhial. Ɛ do̱o̱ra ca yak kä ti thi̱n ji̱n Kuoth in cak raan. Ji̱n Kuoth in cak raan gua̱di̱n. Yun ti ca mat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ bi Nuɛr ba̱a̱y bɛ te kɛ yun ɛ ti kɛɛl. Bikɛ rɔ ruac kɛɛl rɛy luaak Kuɔth. Ɛ jɛ luaak Kuɔth la pul tɛk ɛmɔni. Nyɛr Jerusalem diaal bia pal. Ɛn cɛ lar kä Baibol Yɛrɛmaya ɛn ɣöö ci lia̱a̱ ku com ni tiecnikun kä na̱k kɛ gaatkun dumni. Ɛ Kuoth cuŋni tɛ̈ kuac luaac kɛ do̱ran. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä bä bä lat jɛ gaatkä. Bidio ni mɛ kuɛ share. Ɛ dhɔl Nuäärä tekɛ mal kɛɛliw. Ni kä Bentiu, ni kä Pangak, ni kä Lɔw Nuäär dhɔl cieŋ li̱w yɛn tɛɛr yɛn i̱ do̱run. I̱ wä ca manikun dee bä näk ɛ te yɛn thi̱n. Mɛ ciɛ bä dak ɔ te bä li̱w ɛ gua̱a̱mɛ kä Libya. Ci kɛn ben nɛy piny kɔn manikiɛn thilɛ gua̱a̱th nyuur kɛn thi̱n. Kɛ ɣöö la jaak gɔ̱r i̱ bok bɛ te ni duel te ram muɔcä. Kuoth Nhial duŋ la liec ɛ la ko̱r ɛ käth ɛ kä ciɛ ma dee Kuoth cuŋni yɛn ji̱ palä diaal a wä lɔc wun ɛmɛ mɛ cual ɛ tuamɛ. Ɛ bi tuamɛ lɛ guic ɛŋu dee do̱r kɛl ni kɔn ni kɛ 13 mi cär kɛ tämɛ ni cäŋ mi ruac gaat Nuääri ni ɣöö Nuääri lät kɛn mi jiääk. Cäŋ mi ruac gaat Nuääri ci kɛn nɛɛkiɛn tëë ci li̱w ci kɛn kɛ support wecɛ ca waŋ la na waŋ kɛ duel family kɛɛliw ba waŋ duel ba cuath. Mɛ ruɔ̱n ɛ bä dɔŋ ɔ bä rɔɔni ni dhɔn Nuääri mi dan guic yɛn ɛ bɛr ciɛ bi ciɛ ci bi te mal bä mal ɛ yiëk ben yɛn wee ben wen. Mɛ ruɔ̱n ɛ bä rɔɔdɛ nhial nɛn. Cɛn ja̱ŋ bä guɔ̱ɔ̱r rɛy tɛ̈ɛ̈k ɛ dee bä dɔŋ ɛ Nuäärä kɛɛl. Bä dɔŋ rɛy Nuäärä kä. Kä nɛy ti ti̱i̱t guic yɛn ti yɛn Nuäärä ti ciɛ thilɛ kɛ mal ciɛ thil bi kɛn ɛ jek. Gua̱a̱ cin kä Kuoth Nhial mi bi lia̱a̱l ɛ ŋuɔk dhɔn Nuääri ɛ bakɛ lɔ pal cɛ rɛ mɛn la pal yɛn rɛ mɛn ja̱a̱n i̱ ci ti̱i̱l kɛn te kɛn i̱ mäk tɛm ni gaankiɛn. Cɛ gaat kɛ gua̱a̱ thilɛ kɛ mäk tɛm ni köö thilɛ kɛ gua̱a̱ lɛn. Jäl kɛn ɛ yic yic thilɛ gua̱a̱ mi wä kɛn thi̱n. Nyin i̱ do̱r la ja̱ rɔ mɛn. Do̱r ëë duŋ män te dap kɔn kɛ gaat kɔn. Dap ɛ kɔn ci kɔn däm ni lia̱a̱kä dee kɔn i̱ ɣöö bi kɛn kɔn rɔm kä. Mi tëë gat Nuääri mi ci nɛn i̱ cuc gɛk kä di moc ɛ kɛ mi dee cam. Ɛ Kuoth cuŋni te kɛɛl ɛ yɛ.